ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hanya padamu saja kami kesyukuran atas segala nikmat dan berkat-Mu. Sempurna dengan kelas tambahan pada hari ini, kami memohon inayah dan taufik-Mu. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami supaya kami dapat mengisi dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa, dan negara. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami ilmu, pengetahuan, dan hasillah diri kami dengan sifat lemah lembut. Serta muliakanlah kami dengan takwaan dan indahkanlah diri kami dengan kesehatan. Amin. Oke, terima kasih Aizul. Oke, terus saja kita memulakan kita punya kelas tambahan pada petang hari ini. Tanpa membuang masa, kita hanya ada 1 jam sahaja. Juga harap tidak memakan masa seperti yang mungkin berlaku kelas tambahan yang cikgu buat tempoh hari. Ya. Baik. Program kita seperti yang mungkin kamu sudah dengar ataupun belum kamu dengar, yaitu kembali kepada asas, ataupun kita singkatkan dia kepada kikis. Kikis maksudnya kita kikis segala ilmu yang ada untuk kita melakukan ataupun untuk kita mendapat ilmu pengetahuan yang lebih dalam tata bahasa nanti supaya memudahkan kita menjawab dalam SPM nanti. Baik, untuk 2 topik yang cikgu akan kongsikan pada petang hari ini, cuma tidak lama nih kelas. Dia memakan sedikit waktu saja, mungkin perlukan juga interaksi bersama kamu, dan cikgu harap kamu memberikan respon di bagian komen. Yaitu yang pertama adalah kata pangkal ayat, yang mana itu merupakan daripada kumpulan daripada kata praklausa. Antara kata praklausa di sana adalah kata seru, kata tanya, kata perintah, dan kata pembenar. Tapi nanti akan disentuh oleh guru cikgu, kalau cikgu tidak silap, cikgu Hasnita. Oke? Dan salah satu daripada kata praklausa ini adalah kata pangkal ayat. Kata pangkal ayat ini kelas dia tidak sebenarnya dulu tidak terkenal, tidak famous orang bilang. Tetapi selepas menghadapi bentuk baharu dalam soalan yaitu KSSM, cikgu nampak sudah kepentingan untuk kita pelajari bersama bahwa pentingnya kamu paham apa itu kata pangkal ayat dan contoh kata pangkal ayat. Oke. Oke. Maksud dan contoh kata pangkal ayat, perkataan yang hadir di bahagian hadapan ayat yang menjadi penanda kesinambungan ayat dalam wacana. Oke. Cikgu lupa pula bagi penerangan tadi, praklausa maksudnya sebelum klausa. Nanti kita tengok yang mana satu klausanya untuk memudahkan kamu paham apa maksud praklausa, kenapa kata pangkal ayat ini dipanggil kata praklausa. Oke, cikgu ulang lagi yang maksud kata pangkal ayat tadi, yaitu perkataan yang hadir di bahagian hadapan ayat yang menjadi penanda kesinambungan ayat dalam wacana. Contoh kata pangkal ayat adalah seperti yang berikut. Yang pertama, hatta. Oke, cikgu mau kamu type dalam message supaya kamu ingat apa yang cikgu ingin terangkan. Hatta. Tulis bersama-sama dalam ruangan komen. Hatta yang bermaksud hingga, maka, sampai, lalu. Itu antara ya contoh perkataan hatta. Yang kedua, maka, cikgu belum nampak lagi kamu menaip
Apakah? Cikgu tidak perasan. Oke. Yang kedua, maka lalu ada lagi yang masuk. Oke. Maka maksudnya lalu sudah itu sesudah itu dan lalu. Oke. Yang ketiga adalah syahadan yang bermaksud selanjutnya. Semua ini adalah bahasa Melayu klasik ya, kelas. Dan yang keempat adalah tentang perihal mengenai. Oke. Yang kelima, type di bagian ruangan chat kalakian, bukan kelakian kalakian. Kalakian. Coba nantikan kamu punya ruangan di chat. Oke. Kalakian yang bermaksud kala itu, ketika itu, kemudian. Itu merupakan maksud kalakian. Dan seterusnya sebermula yang membawa maksud peristiwa pertama-tama atau pada mulanya. Dan yang berapa sudah di 2, 4, 6, 7. Yang ketujuh Al-Kisah yang bermaksud kisahnya, ceritanya. Dan yang terakhir adalah Arakian yang membawa maksud sesudah itu dan maka. Oke? Dapat setakat ini kelas? Seharusnya boleh hafal kan nih? Boleh? Dapat. Oke, yang pertama hatta. Yang kedua maka. Yang ketiga syahadan. Yang keempat adapun. Yang kelima kelakian. Yang keenam sebermula. Yang ketujuh Al-Kisah. Dan yang ke-8 Arakian. Oke. Cikgu mau kamu baca dalam tempo 2 menit. Pahami sebab kita akan ada contoh ayat yang mana dalam setiap ayat itu mempunyai kata pangkal ayat. Dan jadi cikgu mau kamu baca dalam tempo 2 menit untuk kamu paham, untuk kamu hafal setiap kata pangkal ayat dan juga maksudnya. Boleh? Sekarang sudah menunjukkan 3:47. Jadi cikgu mau kamu hafal sehingga 3:49. Bermula sekarang. Selamat datang juga pada yang baru masuk ya. Oke. Hafal ya kata pangkal ayat dan juga maksudnya. 1 menit lagi. Ini penting ya kelas untuk di soalan bahasa Melayu standar tuh. Jadi penting untuk kamu ketahui maksudnya. Kalau tidak susah untuk kamu menukarkan kepada bahasa Melayu standar daripada bahasa Melayu klasik kepada bahasa Melayu standar. 30 saat. Hatta maka, syahadan adapun, kalakian sebermula, Al-Kisah, Arakian. Oke. Jam menunjukkan 3:49. Kita terusan ya. Kita terusan. Oke. Jadi cikgu mau kamu ada interaksi selepas ini sebab setiap ayat yang cikgu perlihatkan kepada kamu semuanya mempunyai kata pangkal ayat. Jadi kamu kena jawab di bagian ruangan chat ya. Oke.
Contoh penggunaan kata dalam ayat. Okay. Hatta. Yang cikgu tandakan warna kuning itu sama ada kamu pilih sebenarnya atau maka maksud bagi hatta. Paham nggak maksud cikgu? Yang manakah maksud bagi hatta? Sebenarnya kah atau maka? Hatta istana itu pun siaplah. Maka. Oke, terima kasih. Oke, terima kasih respon semua. Jadi semuanya jawaban betul. Jawabannya adalah maka. Oke, jadi maksudnya kelas kata praklausa yang kita golongkan kepada kata pangkal ayat ini. Kenapa dipanggil kata praklausa? Karena perkataan itu hadir di hadapan ayat ataupun klausa. Jadi kalau kamu nampak di dalam ayat ini, hatta berada di bagian klausa yang ini. Ini merupakan klausa. Jadi klausa itu kadang-kadang boleh lengkap, kadang-kadang tidak lengkap. Jadi kenapa dipanggil kata praklausa? Kata pangkal ayat ini dalam golongan kata praklausa karena hadir. Nah, kalau kamu nampak ini di hadapan klausa bagi istana itu pun siaplah. Ini bahasa Melayu klasik ya. Oke, yang seterusnya. Oke. Maka panglima itu pun diberi persalinan. Apakah maksud maka? Dalam ruangan sudah itu. Antara akhirnya seterusnya sudah itu yang mana satu? Oke, terima kasih. Jawabannya adalah sudah itu. Oke, bagus. Yang ketiga, syahadan. Baginda pun berangkat meninggalkan. Apakah yang dimaksudkan dalam syahadan yang paling tepat? Selanjutnya, Aizul, jawaban Aizul selanjutnya. Yang lain? Selanjutnya, selain vista. Oke, jawabannya adalah selanjutnya. Oke, tahnya. Seterusnya, adapun. Sebenarnya atau maka atau tentang kuda itu dipunyai oleh Tun Omar. Apa jawaban maksud bagi adapun di sana? Ada jawaban? Tentang. Siapa namanya? Aizul. Juzli. Jawabannya adalah tunggu apa jawabannya? Tentang. Oke, bagus. Seterusnya, Alkisah. Alkisah tersebutlah. Oke, Alkisah tidak beberapa lama kemudian hamillah permaisuri. Yang mana satu? Kisahnya. Yang lain? Ini senang, Bani. Kisahnya. Oke, bagus. Kisahnya. Oke. Seterusnya, kalakian. Yang mana satu maksud bagi kalakian? Kalakian berlakulah permusuhan antara kerajaan itu. Yang mana satu ya? Ketika itu. Ketika itu. Yang lain? Oh, tidak sudah. Jawabannya adalah ketika itu. Tanya. Sebermula. Berburulah baginda bersama-sama hulu balangnya antara ketiga-tiga tersebut. Yang manakah maksud bagi sebermula? Pertama-tama. Yang lain? Pertama Aizul pun kata pertama-tama. Oke, jawabannya adalah pertama-tama. Jadi maksudnya ayat itu boleh jadi kalau dalam bahasa Melayu modenya pertama-tama berburulah baginda bersama-sama hulu balangnya.
Kalau yang di atas itu, ketika itu berlakulah permusuhan antara kedua-dua kerajaan itu. Oke, begitu ah. Jadi kalau kamu jumpa begini perkataan-perkataan begini di bahagian bahasa Melayu standard itu, senanglah untuk kamu ubah dia punya bahasa Melayu klasik kepada bahasa Melayu standard. Oke, seterusnya ini terakhir. Arakian bersemayamlah baginda di istana baru. Yang mana satu maksud bagi Arakian? Kelas. Sesudah itu. Oke, jawabannya tepat. Sesudah itu. Ataupun kalau kita tukar Arakian itu kepada sesudah itu bersemayamlah baginda di istana baru. Tetapi belum lengkap kalau dalam soalan bahasa Melayu standard itu, jawaban Cigu itu belum lengkap lagi tuh, sebab Cigu belum tukar di bagian yang ini. Jadi perlu kena tukar nih kalau ditukar dalam bahasa Melayu modern, ya. Oke, seterusnya. Maka baginda pun bertitah kepada bendahara paduka raja. Yang mana satu kelas? Antara lalu, oleh itu, seterusnya. Lalu. Yang lain, termasuk Izul. Sebista, Juzli, lalu. Semuanya jawab lalu. Jawabannya di sana adalah lalu. Oke. Oke, selesai untuk itu. Sekarang ini boleh paham kelas? Juga akan kongsikan slide ini di grup juga. Semoga itu dapat membantu kamu. Ada pertanyaan? Kalau ada, angkat tangan. Nanti juga boleh, tidak pasti siapa yang angkat tangan. Ada kan simbol angkat tangan di handphone kamu? Oke, boleh makan? Boleh makan. Oke, kita selesai awal di kelas. Oke, terus kita ke topik yang baru. Yaitu kata pembenda. Mana sudah cukup punya kata pembenda nih? Waduh. Oke. Kata pembenda. Apakah, kelas? Apakah? Oke. Muncul sudah. Wow, masih ramai lagi yang masuk nih. Ucapkan tahniah atas keterujuan kamu mengikuti kelas tambahan secara dalam talian. Sebelum Cikgu tak lupa, nanti hujung kita punya kelas tambahan ini, Cikgu akan bagi link untuk kehadiran. Jadi semua kamu kena isi link tersebut untuk kita punya dokumentasi ya. Kenapa di bagian sini belum besar ya? Oke. Kata pembenda. Kita teruskan ya. Boleh? Kata pembenda. Oke. Kita teruskan. Kata pembenda. Oke, kata pembenda di kelas, dia di bagian kata pasca kata. Oke. Jadi ada dua di sana, yaitu kata penekan dan kata pembenda. Tapi hari ini juga akan tentu bagian kata pembenda saja. Hampir sama sebenarnya kata penekan dan kata pembenda tersebut. Tetapi kalau kita tengok secara terperinci, memang akan ada perbezaan. Okay? Maksud dan contoh kata pembenda. Bentuk yang menjadikan sesuatu perkataan yang bukan daripada kata nama sebagai kata nama. Okay? Ini kamu kena ingat, yaitu bukan daripada kata nama sebagai kata nama.
Namun atau tetapi apabila bergabung dengan partikelnya, kata tersebut akan menjadi kata nama. Ini yang uniknya. Seterusnya, contohnya. Ini cantiknya. Ini merupakan kata yang sudah menerima kata pembenda tersebut. Yaitu gabungan daripada cantik dan nya. Cantik itu merupakan kata apa, kelas? Kita sudah belajar nih. Cantik itu merupakan golongan kata cantik merupakan golongan kata sifat. Oke. Yang lain? Kemasa Angelina. Cantik. Cantik. Itu golongan kata apa, kelas? Jangan kamu lupa. Bahaya ini kalau kamu lupa. Cantik. Angelina tadi kata sifat. Betul lah tuh kata sifat ataupun kata adjektif. Tetapi apabila bergabung dengannya, gabungan ini akhirnya menjadi kata nama. Kalau di dalam penerangan tadi itu bentuk yang menjadikan sesuatu perkataan yang bukan daripada kata nama. Contoh yang nih, cantik. Ini bukan kata nama. Ini merupakan kata adjektif. Tetapi apabila menerima kata pembenda nih, yaitu nya, secara otomatiknya menjadi kata nama. Oke. Seterusnya, nya juga merupakan kata ganti diri orang ketiga dan hanya digunakan terhadap manusia. Kata ganti namanya. Oke, kalau kamu nampak di sini, nya ini merupakan huruf besar yang merujuk kepada Tuhan. Oke. Dan kalau kamu nampak di mana-mana di buku-buku rohani ataupun di yang berkaitan dengan keagamaan, kalau kamu nampaknya yang menggunakannya itu semuanya menggunakan sempang dan n-nya mesti adalah huruf besar. Oke. Nya bagi merujuk Tuhan perlu dieja dengan tanda sempang dan ditulis dengan huruf besar. Contohnya, kehendaknya. Jadi beginilah jadinya kalau merujuk kepada Tuhan dan seterusnya di sisinya. Kalau manusia tadi itu tidak perlu begini, tidak perlu ada sempang dan tidak perlu huruf besar. Contohnya Aizul, pen, itu diambilnya. Maksudnya, nya itu merujuk kepada Aizul tadi, tidak perlu ada sempang seperti ini, dan tidak perlu ditulis dalam huruf besar. Oke, itu yang dikatakan merujuk ke Tuhan, dan yang pertama tadi itu merupakan kata ganti diri orang ketiga. Oke, kalau kamu tengok balik di pembelajaran kita berkaitan dengan kata nama yang terdahulu, nya itu dalam golongan kata ganti diri orang yang ketiga. Oke, contoh penggunaan kata dalam ayat. Lajunya ialah 100 km sejam. Oke, nya ini merupakan gabungan daripada laju itu apa tadi, kelas? Laju ini merupakan golongan kata laju. Merupakan golongan kata adjektif. Tapi apabila ditambah nya di sini, ini merupakan menjadi kata nama. Oke, seterusnya luasnya ladang
itu saujana mata memandang. Jadi ini merupakan luas yang terdapat dalam ayat ini merupakan kata adjektif. Nya. Apabila digabungkan dengan kata pembedanya menjadi luasnya, itu menjadi kata nama. Begitu juga dengan bukan kepalang bisingnya pasar basah itu pada tengah hari tadi. Seterusnya, dia berhujah dengan lantangnya. Lantangnya ini pun adalah kata adjektif, tapi apabila ditambah dengannya secara otomatis menjadi kata nama. Oke, yang seterusnya, kami tidak pasti dari mana datangnya lebah itu. Datang ini dia merupakan kata kerja adjektif, kata kerja ya, Pak Cikgu. Tapi apabila digabung dengan kata pembenda, secara otomatisnya menjadi kata nama. Dan seterusnya di sini tidurnya ini pun merupakan kata kerja juga, kelas. Tidur. Oke. Tidurnya nyenyak. Salah ejaan lagi. Nyenyak, sebabnya nyenyak, bukan nyenyak sekali pada malam itu. Oke. Dan selesai. Ada pertanyaan? Ini saja ini untuk dua perkara ini. Ada pertanyaan? Ada? Tiada. Oke. Cikgu buka pertanyaan jika ada. Tiada. Tiada pertanyaan. Tiada. Buka mic. Lepas itu usulkan pertanyaan jika ada ya. Sambil-sambil itu Cikgu ini ada kehadiran. Kehadiran yang Cikgu mau kongsikan. Sebenarnya memang Cikgu target tidak lama hari ini sebab kita gunakan medium yang baru. Cikgu dalam kotak pikiran Cikgu mungkin kita mengambil masa sedikit untuk menyesuaikan diri. Tapi nampaknya kita semua sangat mahir menggunakan medium yang baru ini. Jadi satu yang positif untuk kita semua. Oke, Cikgu kongsikan ya kehadiran. Oke, dapat bahkan nanti di dalam ruangan kehadiran tersebut, di sana ada nama penuh dan kamu mesti tulis nama penuh kamu dan huruf besar, nomor kepengenalan tanpa sempang, dan kelas kamu. Jadi yang di bawah itu tidak payah isi. Kelas ruangan ini diisi oleh murid tingkatan 1 hingga 4 saja. Jadi kalau Cikgu Hasnita dengan saya sendiri dan Cikgu Azrina pun boleh juga mengisi kehadiran ini. Nanti kelas itu kita boleh isi sama ada kita di kelas guru mata pelajaran 5 USM, 5 UPM, UIM, dan UITM. Kalau Cikgu Azrina 2 kelas, rasanya sebenarnya tanda saja 2 kelas itu, Cikgu Azrina. Oke, kehadiran ada masalah? Halo? Ada nggak masalah kehadiran? Tak ada. Tiada. Oke. Cikgu rasa tiada sudah pertanyaan. Dan kita selesai awal hari ini. Seperti yang Cikgu jangka juga. Tiada. Oke. Oke, jadi sekarang Cikgu mau kamu semua kena buka kamera, nanti kita ambil gambar dulu sebagai kita punya dokumentasi. Tanya kepada 19 orang
16 orang yang telah hadir untuk kelas tambahan petang hari ini. Sebenarnya inilah kita punya cabaran. Oke, buka kamu punya kamera dulu. Kita ambil gambar. Itu kita punya dokumentasi.